encanta tocar. Ojalá que la noticia. Salí de ganar. Hoy me acompaña esa linda vida llena de batallas que se pierden, no se ganan y se ganan. Con sentimiento se gana. Salir es ganar la batalla imaginaria que siga donde cree que pueda llegar y vencer el miedo a las barreras imaginarias. Levantar la mirada, levantar el alma es una lucha constante que constantemente debemos ganar. Es una lucha instantánea que instantáneamente se pierde o se gana. Se gana, con sentimiento se gana. El pensamiento, y con el pensamiento escapamos. Salsa para volar y limpiar el alma, para vivirlo nuevamente, llegar al final, hasta encontrar la realidad. Por un momento lo pude entender y ya no estaba confundido, pero se me escapó de las manos. Y ya no supe si creer, cuando creer era el bueno y el malo. Se gana en esta eterna batalla, se gana con sentimientos y con el pensamiento escapamos. Se gana, con sentimiento se gana, en el pensamiento y con el pensamiento escapamos. Es ganar la imaginaria, es ganar